Иԥсҭазаара далҵит Владимир Маҭбеи-иԥа Гәынба, аҳақьым, акыр жәашықәсақәа иааиԥмырҟьаӡакәа Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы аус зуаз. Ари ақалақь фырхаҵа аҟноуп Владимир Маҭбеи-иԥа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәыла еибашьра ианалага дахьыҟаз. Аиааира амш аҽнынӡагьы ақырҭқәа амацәаз иҭаркыз ауааԥсыреи аԥсадгьыл ахьчаҩцәеи амедицинатә цхыраара ахьриҭоз. Абар Аԥсны аибашьра анеилашуаз Тҟәарчалтәи аҳақьым Владимир Гәынба ахәшәқәа рзымхара ахҳәаа шазыҟаиҵоз. Из-за отсутствия достаточного количества медикаментов, перевязочных, обезболивающих особенно. Тҟәарчал убасгьы ҳақьымс аус иуан Дмитри Гәынба, 1992 шықәса рзы ақырҭуа еибашьцәа Лаҭа икарыжьыз авертолиот иҭаблыз. Владимир Гәынба аиааира ашьҭахьгьы зыԥсҭазаара уадаҩыз Тҟәарчал аанимыжьит. Зны напхгара азиуан араионтә хәышәтәырҭа, аус иуан ҳақьымс. 30 шықәса Тҟәарчал аус зуит. Уа иқәынхо ауаа, урҭ уаа ҷыдақәоуп. Урҭ усуцәоуп. Убра ашахтақәа ыҟан, ну, апромышленность ҳәа иҟаз зегь Тҟәарчал аума иахьыҟаз. Урҭ ауаа згәы казыжьуа уааӡамызт. Иара иахьагьы Тҟәарчал, ну, акыр ихьысҳауп ԥыхьа еиҳа. Аха иара аҵкыс еиӷьу город ԥшӡа шыҟам ҳәа сгәы иаанагоит. Сара шықәсык иаалырҟьаны хынтә-ԥшьынтә Тҟәарчал санымцо ыҟаӡам. Ишԥанакәзар, ну, 30 шықәса акрыҟоуп. 78 шықәса ирҭагылаз Владимир Маҭбеи-иԥа Аԥсны зҽаԥсазтәыз ҳақьымын, Леон иордени Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡареи ианашьан. Зегь реиҳа, ну, ауаҩы амчымхара данақәшәалак, арахь ишьапы иҟьароуп, арахь инапы иҟьароуп, ажәлар еидгылт, просто еидгылт. Ажәеиԥш исгәалашәоит, амомент аныҟала, буквально, ачымазцәа ирҿазҵоз ансымамыз, ақыҭаҿ ицаны ачқәреи ааргеит, ашьтәа ааргеит, ишыҟазаалакгьы уаҩны амла даҳмыркит, азегь аҳәаа еиқәшәеит. Ааԥын анааиуа ианалага, усҟан аӡын сыҟаз жәдыруан. Асқәа цо ианалага, даже амедсестра, аврач, момент анрымаз, абри атерриториа асфальт ахьынӡақәыз асыԥса ҟьаҭны ирыцқьаны, ахәцәа збоит ҳәа иааиуа ҳаибашьцәагьы ргәы иаахәап, аҳәынҵәа ҳалатәам ҳәа. Понимаете? Зегь ҟазҵо аидгылароуп. Зегь ргәы иҭаз са исыздыруам, аха уеизгьы-уеизгьы издыруан. Егьа џьаабаргьы, мы будем, аиааира шаагоз. Ишԥанакәзар, сабдуцәа, саргьы схәыҷӡам шьҭа, ирҳәо саҳахьан. Ари Аԥсны уи ақәмақарахьеит, аха ари аӡәгьы итәым, ари зтәу аԥсуаа роуп ҳәа рҳәо саҳахьан. Насгьы абри аконогонка ҳаҟами, арадио иаҿу арҵара иаҳәон. Убри зны-зынла Арӡынтәи ибжьы, ну, ианҳаҳауаз ыҟан. Хәыҷык аамҭа анҳамоу иаҿаҳҵон. Уигьы ҳгәарӷхон, Владислав Григорьевич ас иҳәеит ҳәа, ну, знаю, абзиара ануаҳәо, хәыҷыкгьы угәы шьҭнахуеит, ани угәы нышьҭнухлак, нас ушәаӡом, уааԥсар ҟалаӡом. Аӡә сааԥсеит ҳәа иҳәо смаҳаит. Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа гәалсрыла ирыдыркылеит рҳақьым, рыхәрақәа зырӷьоз ахәышәтәҩы Владимир Гәынба иԥсҭазаара иалҵра. Владимир Маҭбеи-иԥа иҭынхацәа убасгьы ирыдышшылеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра анапхгареи аҳақьымцәа реилазаареи.